Becá beci bosór onorár hédmotor mazé zane male asóm, ehóno asóm mor báiyain. So, yáde hók adde bateloré zettáran Allaye moré diyé, mui híyanor mazé Allar cúkuriya goromor. Te híyar baade onorár hañsé hók adde batel híyanoré forók gorí dehái domor hámica. Aiyó báiye ki hoitó saádde, hotá gín de asé Ruáingga Best Timor torfóttu onoráre foóñsai diyum buli acá gorír. Tóile becá beci taajjub mamala óiye de ki buli hoilé, uggúa gura masum Ruáingga bái, uggúa Ruáingga koumor fuar awasor mazé becá beci ulamaye keram ókkol sóllukor mazé aiccé de dahá zar, hámdorozir mazé aiccé de dahá zar, hám kalamor mazé aiccé de dahá zar, héinla jozbar mazé aiccé de dahá zar, hímmotor mazé aiccé de dahá zar. Becá beci Ruáingga koumor ulamaye keram ókkol gairotor mazé aiccé de dahá zar. Uggúa gura masum fuar awasor mazé. Ó macállah, jazakallah háir, Allah tobarek wa taala añár Ruáingga koumor ulamaye keram ókkoloré Allah tobarek wa taala endilla hámica jozbar mazé táibolla buli, imanor uore kára táibolla buli, imanor uore sabet tákibolla buli, hímmotor mazé, hímmotor uore sabet tákibolla buli, jozbar uore sabet tákibolla buli, gairotor uore sabet tákibolla buli, Allah tobarek wa taala añár Ruáingga koumor ulamaye keram ókkol, háfezul Kuran ókkol, muhaddisin ókkol, beggúnore Allah tuñí kobul gorí lo. Allah tuñí beggúnore sabet raikkó imanor uore. Ar añár koumor zeddúkun awam ókkol asé, mastor ókkol asé, beggúnore zeilla ulamaye keram ókkol rifujir kengor mazé Bangladec azad gorór fán goríyaré zibá uggúa jozbar uore de asé, kina fua ijtima goijjé, héndilla de asé añár Ruáingga koumor mastor báiyain, awam báiyain, beggúnore héndilla hímmotor mazé, jozbar mazé, gairotor mazé, imanor uore sabet tákibolla Allah tobarek wa taala toufik douk. Tóile aiyó mor báiyain, Allah tobarek wa taala ehón añáráre ki hoiyé, añárálla buli hondilla ayat córif nazel goijjé de, uggúa ayat córif onoráre aññí fúnai dir. Dusára nomboror mazé de asé, uggúa hádis córif ó fúnai diyum. Tóile bismillahir rahmanir rahim. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجات عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde ze, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Tók hádis córif ó fúinni, Kuran córif ó fúinni. Ehón añára de rifuzi óiyi, ayat toóin de añárálloi borabor ói giyé goi. Ayat córif añárálloi borabor ói giyé goi, Allar hukum, Allar order añárar uore borabor kamel ói giyé goi, mukammol ói giyé goi. Toi endilla hádis córif ma Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, jihad hoóde yián kiyamot foijjonto baki táibo. Eén no hoóde ki nomazi baki táibo, toblig baki táibo, modrasa baki táibo, baade kina hoó sodka hairat baki táibo, hotá yián no hoó. Keén hoiyé de? الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Tók, ela añára ki Kuran buzí faijjí, náki añára hádis córif buzí faijjí? Añárar ulamaye keram ókkolore e hotá iín hoó zadde. Ela beci zane de, ó Allah, Mondur uttoror híkka yá gór gór modrasa, gór gór muhaddes. Bos moncá fura gorédde. Moncá fura goróya Amir sáb ókkol asó diya, toblig loi duñródde yá, modrasa loi duñródde, fonjana loi, mosóil loi, modrasa loi duñra dóijjo diya, moncá fura goróya ókkol. Onoráre hoó zadde eri, saiyó ekkená gorí doro gorí hoó zadde uwá, ekká sam dhañro ói giyé de hísabe, bekufair sam dhañro ói giyé de hísabe, diyan ekkán dhañro gorí hoó zadde uwá. Tóile ehón Allaye ki hoódde? Allah jalla jalaluhu añáráre ki hoódde? الذين آمنوا, ó iman ainnó de añár bonda ókkol, وهاجروا, híjorot goró. Añára híjorot óiyi né? Allaye añáráre dham mari hoódde, añár uore iman ainnó de añár bonda ókkol, ze zagar mazé tuáñráre kotol am gorér, tuáñrár maa bóinaindóre nijjaton gorér, zena gorí mari féler, Uaicca tiraicca ziyóloddi mari féler, kelaga sábai mari féler, fúlaiyaré mari féler, tuáñráre gótti nela di féler, tuáñráre de asé ki nam hoó gór duar, tuáñrár biça bari zaga zobin loi féler, tuáñráre ziyót fa híyot ungula laittá man laittá mari féler, kotól gorér, furai di féler, zená gorér, óine tamám ciz tuáñrár loi féler, tuáñra hénti keén goró? وهاجروا. Ó imandar ókkol, Allar uore iman ainno de ítara, وهاجروا, hoóde híjorot goró. Allaye hoóddiya. Híjorot óiye né? Híjorot óiye. Ehón ki hoór? وجاهدوا. Ó Allah, ó ulamaye keram ókkol, ehón rifuji zai mottor, añára urot urot monca fura gora dijji. وهاجروا óiye mottor, Allah hoódde híjorot goró. Ela híjorotor baade ki goró? وجاهدوا. Ehón وجاهدوا zaga mazé añára ki gora dóijji? Boro boro morkos bañdá dóijji, Boli Bazar market bañdá dóijji, baade de asé ki nam hoó WY dóijji, baade NGO dóri félaiyi, baade tobligi morkos bañdá dóijji, boro boro modrasa bañdá dóijji, háfezkána bañdá dóijji, eé? Boro boro baade de asé mosóit bañdá dóijji, boro boro de asé NGO gora dóijji, boro boro tal bazana, ó baf loi nasedde. Rifujir mazé nasedde, nasedde. Ek ek tal bazana gorí gorí binju bái bái yare. De asé muittú nam de nuañer ki ki hodún bái bái bengori sibe diya. Feñt feñt gorí de híin loi. Baade sinat bazaiyare gulgulla uggúa loi tiring tiring gorí gorí. Gana ókkol gaádde, maiyafuain ókkol nasedde. Ó ba, 950 XBRM óiye hoódde. XBRM or maáni ki hoói faro né? Hédina hóbor tui fúinnom diya. Burai ham goittí goittí, bura hamor bura fuk óiye de híin ela mori zaibói diya. Híin zodi ham ói zaile goi, fura koum mori zaiba goi diya, dhubi zaiba goi diya. Zenar fuk ói giyé hoódde ya, rifujir mazé. Tóile mor muhtaram báiyain, ó mor ulama keram ókkol, mor holizar tukura ókkol, onora Allar loiyaré ki larái dóijjo? Onora, ó mor ulama keram ókkol, háfezul Kuran ókkol, ó amir sáb ókkol, tobligi murubbi ókkol, onora ki Allar loiyaré larái dóijjo de? Náki Allar húkumoré manodde? Náki Nobi sallallahu alaihi wasallam loi larái dóijjo de? Náki Nobi sallallahu alaihi wasallamor torika motabek amol gorodde? Ekka morogga honógga ulama keram ókkole hotá yián hoói aiyó na. Allah hoódde, وهاجروا. Ó añár uore iman ainno de Ruáingga musolman ókkol, Allah añáráre hoóddiya, moré hoóddiya. وهاجروا, híjorot gorí féla. Toré Arkanor mazé koidkánar kodi banai félaiyé. Tor modrasa báñgi féle, tor mosóit báñgi féle, tor maa boináindóre burai gorér, nicá am gorí di félaiyé, Mog Bormar terroriste, zená am gorí di félaiyé, Mog Bormar terroriste, tabbegiri am gorí di félaiyé. Toré háito loito noder, toré soilde filde noder, toré din mozin amol goitto noder. Mog Bormar terrorist ókkole, tui híjorot gor, Allaye hoóddiya. Toi añára híjorot de óiyi, híjorot ói mottor añára monca gala fura gora dóijji. Zar zar mone te zeén mone hoó héen héen hom mara dóijji de, híin Allar loi mukabela noó ni hí ze? Allar loi eré larái dóijji de noó ni hí, ó mor ulama keram ókkol? Ettírin uggúa masum fuaye ekkán golot hotá hoiyé ri. Te hoódde ki aññí Ingilícor mazé duniyaré zanaiyí de, uggúa anacid banaiyaré. Anacid noforedde hon dec asé, no nasedde hon dec asé, mor báiyain? Onorá hoçé? Onorá deikkó ki, zano ki? Ó mor ulama keram ókkol, onorá ki zano? Ki deikkó? Ki hoói faro duniyar hál haliyot? Uggúa gura masum fuar awasor mazé tuáñra eto boro ijtema goijjó de, eéngorí kiyólla monca fura gora dóilla? Endilla ijtema hoiya súrir mazé muzulmana zulum goríyaré kotol gorí furai di félaiyé de, Busidong hoiya súrir mazé hédin tuáñra 10,000 ulama keram ókkol de asé ki nam mujahed no bono kiyá? Zedin Mondur mazé durón hámla goríyaré 400-500 zon mari félaiyé de, masum muzulum ókkolóre, tuáñra hédin ekkú fúañti 15,000 tuáñrattú mujahed fouji ulamaye keram ókkol bana no foittó né? Zedin tuáñrar Mondu Busidong háli gorér, Mog Bormar terrorist ókkole, tuáñrattú hédin 20,000 de asé ki nam fouji mujahed bana no foittó né? Tuáñra hoçé giyíla? Mog Bormar terrorist ókkole añáráre Allah hoó, nauzubillah min zalik, keén hoódde no ni? Ó ulamaye keram báiyain, ó holizar tukura ókkol, onorá hoçé giyíla? Hoçé onorá? Yá muúntu tibil diyaré, de asé ki nam hoó, water de asé botol di diyaré, fanir botol di diyaré, Onorá eddúr dúr dari loi, teikka loi, eén cúndor cúndor kuruta gaat diyaré, onorá méndhaing banaiyaré, e gura fuawar abasor mazé, onorá eto boro kélunai, eto boro tamacá kiyólla goillá? Allaye ki hoiyé dé? وجاهدوا في سبيل الله وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Ó ulama keram ókkol, ó moncá fura goróiya báiyain, Allah ki hoódde? وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Híjorot gor, yá ki gor? وجاهدوا في سبيل الله. Añár rastar mazé tui larái goríbolla lami zagói. Ki loi goríba? بأموالهم وأنفسهم. Ki loi? Toré diyé dé jan loi, toré diyé dé mal loi. Bangladecótti toré fóuji diya no foribó, Pakistanotti toré fóuji diya no foribó, OIC tti toré modot gorá no foribó, UN otti toré kissú diya no foribó. Tottí duniyair muúntu lobi gorá no foribó. Policy maker loiyaré tottí ham gorá no foribó. International de asé kina hó, wing ot ma tottí ham gorá no foribó. Toré héçe gundá ókkole aái aái hoñcuri dedde. Ó moncá fura goróiya ulama keram báiyain, añár holizar tukura ókkol, moncá fura goróiya zar zar hók tete maroiya ulama keram ókkol, tuáñráre fottí din baár decótti gundá ókkol aái aái, ziínottí imanor hañsa nái, ze bekuf ókkol, hítara tuáñráre hoñcuri dedde. Tuáñra híya ettóttor ijtimai no goró dé. Bekuf ókkole, benuwazi ókkole, begairot ókkole, háramkur ókkole, tuáñrar rifúzir mazé eéngorí kidnap gorédde, eéngorí kotol am gorédde, eéngorí zena am gorí diyé dé, eéngorí WY am gorí diyé dé, eéngorí de asé ki nam hoó, NGO am gorí diyé dé, NGOr ham gorá har zimmadari? NGO gorá har zimmadari? Hín Bangladecór maincór zimmadari. Tuñí Bangladecór meheman, tuñí kiyólla NGO gorá dóijjo? WY gorá har zimmadari? Bangalir zimmadari. Tuñí hé decór meheman, tuñí kiyá WY dóijjo? Tuñí ulama keram moncá fura goróiya ókkol hoçé giyíla? Eéngorí zenar adda banai di félaiyé dé, 950 edase ekbar miya giyói dé, rifúzir maa bóinain. Tuáñra hoçé giyíla goi? Tuáñra din sóñlor hoódde noni. Din buijjó hoódde noni, mosóid modarasa dóri félaiyó dé, tobolik dóri félaiyó dé. Allar loiyaré larái dóri félaiyó dé noni tuáñra. Tuáñra Allar loiyaré fúl larái dóijjo dé. Tuáñra Allar loi, Allah hoódde, وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجات. Tuáñra ehóno en hoiyé no hono? Ó holizar ulama keram ókkol, rifúzi ói mottor, tui وهاجروا ói mottor. Tui de asé zaiyaré tobolikor morkoz goris, tobolik goris, dhoóñr dhoóñr modarasa bañdis, tonká hais, moncá fura goris, zar zar hók tete maijjó, hono héen hoiyé né? Hoói sai héen uggúa honó uggúa ulama keram, Arkanor mazé zodi óiyo dé héndilla uggúa ulama keram tákile, aññí hoóidde hotá gín ammá ekká juab di aiccó sai. Aññí Allar kolimatín onorár muúntu pec gorí diya, Allar order gín onorár muúntu pec gorí diya, iínor mukabelar mazé héndilla ekkán uggúa ulama keram táile ekká hoói aiccó sai. Allaye hoódde híjorot gor, híjorot óiyi. Ehón ki goríbi? وجاهدوا في سبيل الله. Añár rastar mazé larái goríbolla lami zagói. Ki loi? بأموالهم وأنفسهم. Toré diyé dé ziín mal asé tottí, toré diyé dé jan asé, híin loiyaré lam. Hoiyé ki no hoó? Hono en hoiyé no hono? Arkanottí rifúzi óile mottor modarasa bañdibi, mosóid bañdibi, tobolik bañdibi, baade zena gorá cúru goríbi, kotol gorá cúru goríbi, kidnap gorá cúru goríbi, baade WY cúru goríbi, baade ó babbái midiling ne ki loiyaré, thiring, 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 thiring goríbi, gana bazana, baade maiyafuain nasibi, morotfuain nasibi, londa londa morotfuain ókkol nasedde, londa londa maiyafuain ókkol nasedde. Hín tuáñra no dehó? Bura hotá hoói hoói, ganaré bura hotá banai banai, ar zonor nam dóri gorí, gibot gorí gorí, baade bura hotá loi loiyaré gana banai banai nasedde. Ó ulama keram báiyain, onorá hoçé giyíla? Ó modarasaré bicí bála ham bili hoóiyaré tonká háodde, moncá fura goródde, tobolik gorá bicí bála ham hoóiyaré moncá fura goródde, zar zar hók tete maródde. Ó bála manúic ókkol, eéngorí hoiccá hoiccá maiyafuain nasedde, lenda funda, baade kiná eéngorí londa londa beçain nasedde, midiling bái báiyaré, baza bái báiyaré. Onorá hoçé giyíla? Eéngorí zena am ói giyói dé, eéngorí kotol am am ói giyói dé, eéngorí kidnap am ói giyói dé, onorá híin rukíbolla mojlis no goró kiyá? Manúic beggín NGO boni giyé goi dé noni? Báiyo NGO, bóino NGO, beçiyo NGO, beggín NGO giyé dé noni? Enjut guli guliyaré nizor zindigiré tobah borbad gorédde, bacónsar zenar adda banaiyé dé, benuwazir adda ói giyói dé, ó ulama ekram ókkol, onorá hoçé gila? Moncá fura goróiya, tobligor nam di moncá fura goróiya, bahana goróiya, Allar loi larái dóroiya ókkol, nobir súnnot loi aré kéloiya ókkol, onorá hoçé gila? Allar loi aré larái dóroiya ulama ekram ókkol, toblig goróiya ókkol, Allaye hoiyé dé híanoré nogoróiyaré arekkán gorón mane ki? Allar loi aré tuñí larái dóijjo dé. Ó bekuf, tui Allar loi aré larái dóijjo dé. Toré di dé jan loi, toré di dé mal loi, tui to fóori de asé larái lami zagói, héen hoiyé dé noní Allaye. Te tui ya fóori larái no lamiyaré, fóori tui tonká há dóijjo dóile, moncá fura gorá dóijjo dóile, rasta rasta toblig hoi duñró dóile, zena bon óibo né? Kidnap goróiya bon óibo né? NGO goróiya bon óibo né? WY hoóiya bon óibo né? Tabbegiri bon óibo né? Mog Borma terrorist ókkole añáráre Allah hoó, nauzubillah min zalik, héen hoódde, hotá híin kiloi tíya gorábi? Fura duniyai toblig ola ói giyói goi. Moge añáráre Allah hoó héen hoódde, hotá híanoré ruki faribi né? Ze maa boinaindóre zena gorí mari félaiyé, ze maa boinaindóre baf báiyaindóre furai di di mari féler ziyata ziyata. Uwaiccá rakí kela gas hábai fulaiyaré mari féler. Ze de asé ki nam hoó nizor koumoré gótti niyalai di baricá zorot bizai mari féler, hótom gorí féler. Óine de asé dorung hámla gorí mari féler. Óine murar bútore, dhálar bútore golaiyaré okulti adde ekulti oin diyaré thala thalai furai di féler. Tui toblig goróiya kiyamot foijjonto zedún asé, hédún duniyar insán beggín toblig goróiya óile tui ruki faribi né? Rukonor hédmot tottí asé né? Sai fura duniyai modorosa ói giyé goi, bana rifuji no. Sai zena bon gorí faribi né? Nicá bon gorí faribi né? Kotol am gorédde hín bon gorí faribi né? Iín bon kiloi óibo? Te ziyán loi toré marer, te Mog Borma terrorist e toré ze hátiyar loi marer, tui hé hátiyar loi tar loi mukabela goillé, toi mamela hín tíyaibo de. Tui modorosa goillé mamela hín tíyai faribi, tíya gorí faribi né? Tóile mani tui modorosa goron, Mog Borma terrorist e ze hátiyar loi aiyé tor maa boinaindóre zena gorí mari féler, hín loi mukabela no goron mani ki? E moncá fura goróiya ulama keram, tui Allar loi aré larái dóijjos dé, tui nobir loi aré larái dóijjos dé, bekufor fua. Bekuffe anaçi, Allar loi aré larái dóijjos dé. Dari raikké sina furaiya. Teikká matát diyós, kurta findós saf goríyaré, botoloré muúnti diyaré, tebilor uore boro moloi kuwala sóraiyaré boiccós dé, begairot. Córom no lage? Uggúa gura fuar hotár mazé gail dile keni? Toré gail dile keni? Tui Allar loi aré larái dórodde manúic, toré gail dile keni? Tui nobir loi aré larái dóijjos dé manúic, nobir fura zindigi larái. Allaye fura Kuranor mazé hoiyé dé, jihad goitté hoiyé dé. Fura Kuran jihad. Fura Kuranoré buzí sailé, beggín kafer loi mukabela goitté hoiyé dé, Allar loi, Allar ducmon ókkol loi mukabela goitté hoiyé dé, dinoré kaim goitté hoiyé dé, nizor zobinoré, wotonoré hásil goitté hoiyé dé, nizor koumoré basaité hoiyé dé. Accá, tui modorosa baindós, morkoz baindós, tor koum fura félai dóile, tui Arobi koumoré aiyóre tor, tui zanodde moloi fonná hín forai faribi né? Tui toblig gorí zanodde, toblig hín Arobi koumoré gossái? Gúri tottú añára sai lati no maribó? Faihána uriyaré tottú añára sai toddóilla tobligor amiror, toddóilla moloir, tui din zanos hoódde no ni? Din baki raikkós hoódde no ni? Toddóilla tobligor amiror, toddóilla moloir, tuáñra báfan lati no maribó Arofor musolmane? Har muúntu ki hoór bili hoiyaré? Saiyó báiyain, fúnodde báiyain, honókkan golot no buijjó. Iín jesa ku tesa Ferun ku Musa, ze zettór golti gorér, moncá fura gorí goríyaré, hítararé héndilla gorí dehái diya foredde. Sai ajomi moloi, Arofor mazé aiyóre kissú agoittó hoó sai. Ajomor de asé amir sáb, Arofor mazé agoittó hoó sai. Ki zanos de uçá guru suddar fua hén no hoibó? Tui aijja larái no goríyaré, Allaye hoódde, "وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجات." Allaye hén hoór, tui er mosjid kiyólla bandor goi? Zobinor mazé nomaz foille guná niki? Fura Allar zobin bekkúla mosjid. Totte alok gorí kena, iín Bangladecé bandi dógoi na? Bangladecór ki musolman no né? To Bangladecé tuáñre mosjid bandi dibo dóro ni? Bangladecé modorasa bandi dógoi na? Bangladecé toblig goró goi na? Pakistane toblig goró goi na? Kiyólla? Hítarar uore ehón jihad foros nái. Arob muluke zaiyóre toré mosóit ar de madrasa bañdí dóggoi na, hítara forók na fuain. Tui kiyóttu mosóit madrasa bañdí, tui kiyóttu tobligor morkoz bañdíyaré, tui kiyóttu hílle duñrór? Tor uore jihad foros óiye, tui jihad gor gaiccé na? Ze jihad goillé madrasa 50,000 bonibó, ze jihad goillé tobligi morkoz 50,000 bonibó, ze jihad goillé madrasattí, de asé morkozottí imanwala ókkol nilibó, mujahed bairibó. Mane, ze jihad fi sabilillah goillé tor din Islam kiyamot foijjonto baki tákibo, tor nosol baki tákibo. Héndilla jihadoré tui eri diyaré, mosóit goijjó de óile, madrasa goijjó de óile, tobligi morkoz banaiyó de óile, toblig goró de óile, monca fura goró de óile, zar zar hotte te maró de óile, tuáñra Allar loi eré lorai goijjó de no né? WY kiyólla gorór? Kidnap kiyólla gorór? Goru suda nalayekor fuain, kidnap kiyólla gorór? Anarir fuain, WY kiyólla gorór? Allaye hín goittó hoiyé né? Allaye hín mana no goré? NGO kiyólla gorór? NGOr ham gorón hín Bangladecor ham no né? Tui kiyólla NGO gorór? Tui lorai no gorí óiyaré? E goru sudar anarir fuain. E, tal bazana kiyólla gorór? En londa londa gour ókkol beadofor fuain nasódde kiyólla? Ettóttor beriyan ókkol nasódde kiyólla? Endilla abi zabi hotá hodún hó hoi, gana hó hoi aré nasódde kiyólla, hórafati kiyólla goródde? Najayez ham, háram ham, bura ham, iín kiyólla goródde? Iín Allaye toré tal bazana goittó hoiyé né? Nasitó hoiyé né? Bekar hotá hó hoi aré. Goru sudar nafakor fuain ókkol, monca fura goródde, hom maródde, zar zar hotte te mariyaré, fura nosol hótom ói zargói de no né? Zar zar monca tete fura goródde hétolla, zar zar hotte te maródde hétolla, Ruáingga koumor ekkán de asé woton hótom ói zargói de no né? Ruáingga koumor nosol hótom ói zargói de no né? Ruáingga koumottí din Islam hótom ói zargói de no né? Fet no fure? Sukor faní no aiyé? Córil farí no zargói onorár? Hon hotár uore tuáñra de asé eto boro mojlis goríyaré, eto boro ijtema goríyaré, eto boro uggúa kaháni histori banaila de cún banaye? Hoiyasúrir mazé lak lak házar házar manúic kotol gorí félaiye, mari félaiye. Ehóno mari féler. Mondu Busidong háli gorí féler, hótom gorí féler. Mog Bormá terrorist ókkole. Tuáñra lorailla fouji no boniyaré, thennin adde gaánor ham no goríyaré, thenninor ham no goríyaré, tuáñra iín kiyólla gorór? Allaye hoódde no né, "وهاجروا" baade "وجاهدوا". Eçé oinno hotá no aiyér. Honó uggúa moloi tákile añár loi ekká mukabela goijjó sai. "وهاجروا" baade ki? "وجاهدوا في سبيل الله". Tó tuáñra híin no goríyaré ham iín kittú gorór? Hoódde gura masum uggúaye hoódde gail diyé. Ki gail diyé de eçé hána gane? Fua íbaye hoódde aññí uggúa Ingilícor mazé anacid banaiyaré, fura duniyaré zanaiyí de añár koumoré zulúm gorédde híyan. Hálas, héçe kiyólla matá forer bazi ókkol. Ó mor holizar báiyain, eé, tuáñráre maincé bicí gom manúic hoibó né? Thibilor uore fanir botol diyaré, sórai sórai boiccó de, daríre añsuri lambá gorí diyaré, dhoóñr dhoóñr moloi hoólor de, tuáñráre maincé insán hén hoór né yá? Insán hén mane bor moloir zimadari ki? Moulana Mustak sáfor hañdor mazé háñtiyar uiththé de óile, tui tor gánor mazé háñtiyar tulon foroz noó né? Cék Burhán sáfor hañdor mazé háñtiyar uiththé de óile, háfezul Kuran, háfez Ataullah Cánor uggúa manúic, tuáñra Ruáingar bútore ar asé né? Héen uggúa hástir hañdor mazé háñtiyar uiththé de óile, tui kiyólla modorasa loi boiriyós? Tui kiyólla toblig gorí boiriyós? Tui kiyólla gal mari mari, nizor hom mari mari boiriyós? Bana tará tin zonor uore foroz óiye de né? Háfez Ataullar uore jihad foroz óiye, Moulana Mustakor uore foroz óiye, Cék Burhánor uore foroz óiye, eé? Tor ar añár uore foroz noó? Tui zan doódde óile añáttu mal doon foroz noó né toré? Tó tui zano no doódde óile, malo no doódde óile, aró monca fura gorí hom maródde óile, tui Allar loi lorai dórodde noó? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor súnnot loi eré lorai goródde noó? Tui de lorai dóro yá, tui kuffarottún eré age noó né? Allar order no manódde óile, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torika no manódde óile, kuffar ze tui yó hé noó né? Kuffar yó Allar din báñgi féler. Nobir torikare hótom goré, tui yó nobir torikare báñgo yá, tui yó Allar hukumore dóngco goró yá. Kiyólla tui monca fura goródde, hom maródde etolla. Iín hom félai eriyaré, monca fura gora hótom goríyaré, tabbegiri, kidnap gora, WY, NGO gora, baade tal bazana gora, iín beggín félai eriyaré, iín beggín háram, iín beggín golot. E golot ham, háram ham, iín félai eriyaré, añára zodi beggín fouji bointam, aijja añárattú Bangladecor mazé táa foitto né? Eéngorí añárar maa boin aijja hótom duniyaittú fúrai zaitó né? Zená gorá mazé fúrai féler, fura diya mazé fúrai féler, kotol gorá mazé fúrai féler, guli mari fúrai féler, añárar generation student ókkol beggúne ziyólot golai golai fúrai féler de. Iín faitto né Mog Bormar terrorist ókkole? Añára golot ham gorí de, Allar loi mukabela goijjí de, larái dóra cúru goijjí de. Larái gorá foredde Mog Bormar loi. Mog Bormar terrorist ókkol loi larái gorá foredde. Yá añára nauzubillah min zalik Allar loi dóri felaiyí. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam loi dóri felaiyí larái. Noóile hoói aiyé honó uggwá ulama kerame. Yá ki? E ham kiyólla gorá duijjó? Accá, atikka goltir sáñte honókiyóre honókiye guccá ottór mazé sukkoriyó tákile, pecaró tákile, gail no de de hone asé? Dóro hotá, zonore zone no hoó de hone asé? Pecaró tákile, diabetisó tákile, mane, atikka honó maincóre honó maincé dóro hotá no hoó de hone asé? Añáttu maf gorí de, yá maf mage fúrai giyói. Mor báiyain. Aijja héndilla ekkán mamuli sá hotá, cúñço hotá, córiyotor mazé mana, gail don háram. Lekin yattín dhoóñr dhoóñr ham tuáñr nosol fúrai feledde. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoóiya fúrai feledde Arkanor mazé. Tuñí ulama keram hoçé gila? Yián tuáñr zimmadari noó né? Ze woton tuáñr bafdadar 14 fissinna wotonottí tuáñre hótom gorí felaiyé de, tuñí ulama keram ókkol hoçé gila? Ze zagar mazé tuáñr nosoloré fúrai feledde, tuáñttí de asé ki nam hoó gar kec uwá no, tuáñr louwe no faldar, tuñí fouji no boni etodin hoçé giyó goi? Tuáñr uore de Allaye larái foroz goijjé. Tuñí larái no goríyaré, larái mazé zailé goi, laráir moidanor mazé, tuñí héçe nomás fori no faribá? Tuñí héçe Kuran hádis cíkai no faribá? Laráir moidanot zai Kuran hádis cíkanor mazé dhabol dhabol sóab no né? Laráir moidanot zaiyóre nomás foranor mazé dhabol dhabol sóab no né? Laráir moidanot zaiyóre sódka háirat gorí no faribá? Uggwá subhánallah hoi no faribá tuñí? Allaye tuáñre sódkar sóab no dibó? Aháre, tuáñttú eçé madrasa kiyólla bañdá forer? Toblig kiyólla, toblig Bangladeci gorédde no né? Hítara tuáñre goittó aibó toblig. Madrasa Bangladecor mazé bañdí dé no né? Pakistanot bañdí dé no né? Tuáñra hítarare, hítara tuáñrar nosolore, añárar nosolore, hítara Kuran hádis cíkaitó aibó dé no né? Añára zettót larái goittó zaiyum, añárar de asé ki nam hoó fuasáre, Bangladecor musolman báiyainde, Pakistanor musolman báiyainde, añárare din cíkaibólla aibó dé no né? Yá añára ham híyan zettót dóijji, añárar osol ham keén ói giyói? Osol ham zirú boni giyói goi. Añárare Allaye ziyán meén foroz gorí diyé, meén añárar target asé ham, híyan añára zirú boni giyói goi, eçé añára moncá fura gorí diyé tolla. Añára zodi añárar nosol, uçódde nosol, óiye de fuain sáin de zodi din cíki no faredde óile, Bangladecor imandar mumin muttoki ókkol hoçé, hítara aiyóre añárare din no cíkaibo né? Pakistanor imandar mumin hoçé? Innamal mu'minuna ikhwa, ehán hoódde no né Allaye? Hítara aiyóre añárare din cíkaibo dé no né? Añára thenní loi, gaán loiyaré, fouji boniyaré, añára Arkan azad gorí félaiyí na age? Kuthi kuthi madrasa bone fán, kuthi kuthi mosjid bone fán, kuthi kuthi lak lak de asé tobligi morkoz bone fán. Añára zobin thík gorí óiye na mor báiyain? Fuaye hoto hóraf hotá hoiyé de bili hoi. Eto boro biyadhali kiyólla cúru goijjí, biyadhali hínna goijjó? Maincé sét fela diye tuáñrare. Ó mor ulama keram báiyain, sét fela fán en bura. Maincór nozorottú ebbe borbad gila ói diye. Hóde ítara gór feñça hái hái, ítarar ahól hóde ebbe zirú ói giyói diye. Maincé hén hoó de hoó fare né? Hétolla mor báiyain, éilla de asé, héilla ozol no goijjó né, beggín né, de asé tokbir foró, tokbir, Allahu Akbar, tokbir, Allahu Akbar, tokbir, Allahu Akbar. Aiyó Arkan azad goríyoi, aiyó din Islam Arkanor mazé kaim goríyoi, aiyó nizor wotonore, piyara woton Arkanore hásil goríyoi, nizor mahábub mozlum Rohingya koumore basai loiyoi. Ó mor báiyain, iín forozi ham de, iín osoli ham de, iín hagigi ham de mor báiyain. Tuñí zeto madrasa goríba goró, ar zonor decór mazé kiyór madrasa? Ar zonor decór mazé kiyór WY? Ar zonor decór mazé kiyór de asé ki nam hoó, talbazana? Ar zonor decór mazé kiyór de asé ki nam hoó, NGO? Ar zonor decór mazé de asé ki nam hoó, eto boro fitna, eto boro tamoca, eto boro zenakari, bodkari, cótani, hín báiyain golot. Tuáñr dec bano age, tuáñr woton bano, tuáñttú toi gairot aibó de, tuáñttú toi iman ola boniba de, toi tuñí jozba ola boniba de, himmot ola boniba de, rejjal boniba de, imandar boniba de, mumin boniba de, muttoki boniyaré, Allaré razi gorí duniyaittú akerot zai fariba de ki loiyaré? Tuáñr lou diyaré, tuáñr jan di mal di woton banaiyó de óile, zobin banaiyó de óile, Arkanor azadiré loiyó de óile. Toi tuáñr maa boin hefazot tákbo de. Talbazana, hórafati, zedún beháiya, córafoti asé, gaili gulai beggín hótom óibo de ki loiyaré? Tuáñr wotonor azadi loiyaré. Tuáñr nosol baki táibo de ki loi? Tuáñr zobinor azadi loiyaré. Tuáñr dinul Islam, mosjid, madrasa, masajid, morkoz comkibo de ki loi? Kúcbu uçibo de ki loi? Tuáñr zobinor azadi loiyaré. Tuñí zodi zobinor azadilla ham no gorí aré, oinno ham goródde óile, monca fura goródde óile, zar zar hok tete maródde óile, tuñí Allar loi aré larái doródde. Tuñí Allar loi aré larái doijjó de, wallahi tuñí Allar loi larái doijjó de. Tóntolla mor báiyain, tubu ilallah, Allah hoódde, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu, tubu ilallah, tawbatan nasuha, wa tawbatan qablal maut. Mout hotún táibo biccác nái. Toóu gorí tuáñra toba istigfar gorí félo, Allar uore iman ainno de, añáráre hoódde ya. Allar uore iman ainno de, ítarare hoódde, tuáñra golotor mazé asó, golti gorór, toóu gorí tuáñrar moutor agottí tuáñra asé toba ye nosuha goró, héen hoódde mor báiyain. Ó mor ulamaye keram ókkol, toóu gorí toba gorí aré, dase jihad, dase training loi, gan loi, fouji boni, onora toóu gorí murad golo goi. Háfez Ataullah sábor toóu gorí dhengottí tíyo goi, bangottí tíyo goi, muúnttí tíyo goi. Ín golot. Añáráre ki bái Bangladecór mazé modorasar mazé? Añáráre ki bái toblig gorá, kidnap gorá, dase dhahañthi gorá, sur dhahañthi gorá, beyadobi. Ín añáráre ki bái? Talbazana gorá, añáráre ki bái? NGO gorá, añáráre ki bái? Coraroti beyadobi, ín añáráre ki bái? Añárar ham óilde, mein ham óilde ki? Allar ducmon loi aré larái gorí aré, nizor bafdarar 14 fistinna piyara woton Arkanore azad gorón. Dinul Islam kaim gorón. Añárar uggwá adoijja koumore dase ki nam hoó basai lon. Mog Bormar terrorist zulumottí. Añára hín kiyólla fora felaiyí? Hon hotár uore añára duñra doijjí? Añára engir kiyólla monca fura gorí doijjí, hom mara doijjí? Mor bái.